Takulandani ku program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba ndikole ndikucheza ndi munthu mmodzi amene amakhala galigiligi kuchita na nkhani za ndale mdziko lino. Amenewa ndi Redson Munlo. Takulandani. Zikungude. Ino ndi munthu mmodzi amene zapitazo miezi yapitayi mwakhala muku yankhula zinthu zokhudzana President Dr. Redson Munlo komanso chipani cha MCP koma posachedwa akatangoona ndikutalo wa chipani chinakupangitsa ndijani kuti mwe chipani cha MCP. Zikomo kwambiri ndizoona kuti munthu nende mamenyera ufulu koma nthawi zina munthu akamapanga zinthu kumakhala ndi go zimene kufuna kukhala ndiye nditakhalakhala ndinaganizabe kunena kuti munthu ndikwenera kupanga bwera kundali okundana basically ndinondani Yeah. Ndikuyima kuyambira 1999 mpaka kudzafika 2014 ndiye 2014 tamaliza ndinaganiza zoti ndibwerere ku school ndinali ndi ma areas anga pamene ndimene kuti ndakonza ndiye nthawi imene napita ku school ndimene nandipangitsa kunena kuti ndikhoza kuya activism chifukwa chonena kuti timaonabe kuti pali zinthu zina zake zimene kuti tizipanga ngakhale kuti tili ku school chifukwa chake munandiona kuti nthawi imeneja ndi mathamanga ndithu za activism munthu ndine wandale kuyambira kale koma funso langa ndakufunsa tinakupata ndijani kuti mungosintha kusintha kumene ndinali ako ndikuonera kuti anthu ena amaona ngati kunena kuti mwina ndili kumbalira koma ine nthawi imene ndimamenyera ufulu wa Malawi ndiye nditaona kuti ndikufuna kuti ndikatumikire bandale ndinaganiza zosintha maganizo kuchoka kwa activism kuti activism yangayo ndipite nayo kundale chifukwa activism ndale sizimasiyana tonse timayimirira Malawi dziko ndiye chimene tinakupatsa ndijani kuti mupite ku MCP ndipo akazipani zambiri zimene mdziko one MCP ndi chipani chachikulu mdziko muno chili ndi mbiri yake ngati chipani MCP ndi chipani yoti maziko ake pamene chinapangidwira si chipani choti chikuchokera ku family kapena chikuchokera kwa munthu mmodzi ndi chipani cha dziko ndingathe kunena ine poganizira kuti ndikuchokera ku background yonena kuti ndatumikirako zipani za anthu ndatumikirako zipani zimene zili ndi nsandamira zikulu kwambiri mabanja pamene ndafika pano ndinachiona chinthu chamwayi kunena kuti sindikweneranso kukapanga ndale zapansi ndikwenera kukapanga ndale zapamwamba zimene ndikuziona ineyo kuti ndikhoza pakhala nditsogolo pa ndale zanga activism yanu mumapantha imene mukapanga sinchito chichiwa chabwinobwino makhala mukunyoza chipani cha my progress mtsogoleri wa dziko lino munachititsapo zinthu pantha nthawi inayo ninoti ya dziko silipinda why ungosintha ulopesa debila zoti basi nondipita ku MCP kunena kuti insanamirazi chimene mungadziwe kuti activism yanga ngati mandimvetsa kunditsata ine sindimapanga MCP ngati ataki chipani sindimapanganso ataki achakwera ngati president ine ndimalimbana ndi ma policies chifukwa ndinadziwa kunena kuti chitukuko cha dziko lino kuti chiyende chipite patsogolo ndi policy amene chakwakuitsa chifukwa amakalangirira kapena kuti class limene limatitsogolera ndine ndimapanga ataki ma policies amene tikugwiritsa ntchito mdziko muno sangathandize dziko lipite patsogolo akusowekera ma practicality kapena clear strategies because mbosa president ananena pauka koyambirira kuna kudakula ma policies ambiri amene timanena nthawi imeneyi I'm not doing assumptions ena mwa ma policies amene ajawo are not implemented kuliona dziko mmene limayendera nthawi imeneyi ndili kuti ya ngati president apanga identify mavuto awawa kunena kuti ma policies amene timagwiritsa ntchito anali kunena kuti amangoganizira imene tikhoza kuchita ichi kuteka koma ataona kuti ndi osatheka tsopano apatsidwa ngati president wa dziko
ali ndi mwayi oti alikale bwanji asinthe policy direction because mapolisi amene agulitsa ntchito sathandizidwa. Ndiye point yanga sinali kuda kuti ndikwapanga ataka president ngati munthu kapena chipani cha Congress pani ngati mena maactivist ena amapanga. Ndisetsa kuti activism yanga ndidzichita ngati munthu oti nanga kusuko. Ndiye anthu ambiri amaona ngati kuti ndinu activist. Mene manonda simukupanga contradict zinthu zimene niyo munkamenyera ufulu wanthu zimene munkapanga pamene popo ndi mmene malo achipanichi simukuzipanga contradict ino. Pali nthawi ina yake imene acheya ananena kuti a former head of state Abakile Mulusi ananena kuti running government it's a serious business or it's a business at large. Kupanga ndale ndi activism at another level. Kumene kuja timakakhala kuti tikupanga ma policies amene angathandize dziko. Ife ntchito yathu imangokhala kwadzudzula anthu note kwadzudzula kwatsogolera kuti apa sipangakonza motere apa ngati tili nazo nzeru zomathopanga kuti kutako sipangakonza motere sipangakonza chovuta ndi chiyani kuti ine ndipite mkati momo ndidzikane kuti apa tikonza apa tikonza. Sindikuona kusiyana kwena kuli kwasa. Ndikulapa kunena kuti iganizo lanu lolowa ndani ndikubera ifanyire. Ineyo ndifuna ndikuzeni anthu ena ananena. Nditalowa MCP anthu anandigulira nyumba kuti atikoma ndigulira nyumba ku 12. Sana ukulu. Ine ndimakhala ku area 3. Ku area 3 ndinafika ku 2018. Ndinachoka ku area 3 kupita ku 47 2019 2021 ndinabwera ku area 3. Ndimakhala kumeneko mpaka lero. Ineyo ndi mukhoza kukhumudwa nditakuza kuti chilowere ineyo ndale za Congress party. Maso ndi man to man jonchi. Nda president tisana kumanena. Mulungu ndi mbonyanga. Ngakhala secretary general abidanja. Man to man jonchi tisana kumaneko nkukambirana kukhala pasi. Ineyo wale ndale ngala chimwendo a secretary general nyoni. Man to man kukhala pasi jonchi. Sidina kumaneko ndesi ndikudzongera maso ndinatsebenza ndachokera ko. Komanso ndikhoza kupatsani ngakhale ma accounts yanga. Ine ndo business. Ndima yendetsa company yanga itimati Simcom Group ili nda account ku ku FDH ili nda account ku Centenary ineyo personal ngati Redson Munlo ndili nda account ku National Bank. Mukhoza kupanga kuti kuyambira November chaka chatachi titero ndale number ja November chaka chatachi mukayang'ane ma account yanga ndikuna lawanda amene liyonse iyo adabwitsa yokosa 1 million kwacha wakantu wanga. Unakamba kusema policies kunena kuti inuyo chimene mumakhulupirira kunena kuti ma policies amedziko lino tikupititsa ntchito si practical. Ngati mmodzi mwa anthu ene makhala mukudzudzula boma tikaona mmene zinthu zikuyendera pakadali pano mukuona kuti chuma komanso tingonena economy mwachidule ikuyenda bwanji. Kuyetsa economy is a process. Vuto limene timakhala nalo malayi kuno ngati dziko anzatu amene timakhulupirira ngati ma economists amakhulupirira kwambiri mabuku osayang'ana the practicality ya vuto lathu kuti ndi chiyani. Vuto lathu si ma terminologies a economics. Vuto lathu choyambirira tikuyenera kuti tidziwe kuti ifeyo vuto ngati dziko ndi chani. Chifukwa maufulu onse tinawo. Pamene pakuvuta Malawi ndiye baba pachuma cha dziko. Andi vuto lili si vuto loti lingamatose munthu mmodzi. Kapena kutosa boma lelelo. Kapena kutosa Peter Mutharika. Kapena kutosa Abingwa Mutharika. Kapena kutosa Mai Joseph Banda. Vuto lili lakhala lilipo kwa nthawi yayitali kuti Malawi ndi dziko sitimadziwa ma priorities. Tithokoze kuti tsopano kuli National Commission imene kupanga champion agenda 2063. Ngati zipani za ndale zimene zingakhulupiridwe nda Malawi zingatsate blueprint imene chayo ndikuti Malawi tikutenga good direction. Chifukwa zipani zonse zimene zakhala zikulamulira dziko lino kuyambira Malawi Congress Party yoyamba UDF, DPP, KPP tonse panopo mpaka panopo siti kuchitsogolo ngati dziko pambali pone kuti tangoima pa foundation.
pamene pafuta ngati pakufunika kunena kuti tipange revolutionize maganizidwe athu economically kuti dziko liyambe kupita chitsogolo tonse kuyambira kale panoko mukathe kuona kuti amata kubwera ena ndi mapolisi yawo ndikudziwa mapolisi apoyambiriracho tilibe continuity so ena aja akabwera amadzakhala kuti akuyambiracho ndi zimene akupanga panoko chifukwa anabwera UDF anadzaononga zonse zimene UDF apita adabwera Bingu adaononga chimene cheyana apanga amuruza anapanga Bingu apita kubwera amayi adaononga so chonse chimene Bingu maziko amene anayika kubwera Mutali adazepeza kuti aononga so chonse chimene amayi Joyce Banda anayika ngati maziko kuti ndipoti tiponde tizipita kutsogolo ndi alero kamene abwera kuti akulaku sitingapitilire kuti every time and tizibwera kumango yambiraso tiyeni tiyesetse kuti tidzambe kuti ajakwera ayamba tsopano kuyika maziko adziko linolo potsatira agenda 2063 phindulano ngati munthu andale ndilotani kuya tiyambe ngati kudziko phindulano ineyo ndili kudziwa kuti ine nabadwa ngati mtsogoleri ndipo ine nabadwa ngati otumikira chimene chimandimotivate kukhala wandale ndi kutumikira dream yanga kuyambira kalekale imene ndinakhala kufuna ineyo ntchito zanga ndi zotumikira poyambirira ndikafuna kukhala mbusa mukabandiona choncho ndikafuna kukhala mbusa ubusa ndikutumikira dream imeneyo itafa ndinaganiza zoti ndatumikire anthu akwathu mundale ngati phungu nyumba malamulo 1999 ndinayima nawo ngati phungu nyumba malamulo unfortunately sizinaenda 2004 ndinemba nawo unfortunately season 2009 chimodzi 2014 ndinema nawo sizinaenda awasera taima kwambiri bwanji tipume komanso mwina onjezere makolido ziyena komanso tikonjezere nzeru zina zapade mwina tikamabwera tikabwera ndikuganiza kwathu ndiye kubwera kumene ndikubwera 2025 chaka chamako ndikayima kumene phungu nyumba malamulo motivation yanga ndikutumikira nabadwa wotumikira ndine mtumiki ndiye kuti umeneyo zaka zonse izi sizimakuyenderani ukona kuti ulendo luzikuyenderani ndili ndi chikhulupiriro chokwanira kwambiri chifukwa research ochepa amene ndapanga kwathu anthu akumapanga compare ndi anthu amene akhala uphungu mbuyo ndinayamba ndi anthu amene amaona kuti ndi anzeru mwina kuposa ine ndi andalama kuposa ndimonikana ndi sembekezo zimene anthu amayembekezera olo mwina ndi akulu koma amalawi akakhala pansi akumwanza west adona kuti anthu onse alephera panga satisfy zimene anthu akumwanza west amafuna ndiye panopo amene akakhala kuti mwina kana uyuyu azinzake yonse tinaye sadalephera mwina uyuyu ali kenakake banji tipatse mpaka panopo ndi zimene mwayi umene nditi akadutsire ku parliament pano chofuna choti mafunso amene ndingamafunsidwe kuonena kuti kodi amalawi akumwanza west akandipatsa mpaka ndi mapulani anja amene ndili nawo kuti akhala dzidzo kuti I think izizi tinakazipanga poyambirira lino constituency yetu kuti tafunza kuti tidzifunza kutheka kuti mangozekula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive dzina langa ndi Alinafe Mlamba mlendo wanga tsiku la lero ndi Redson Munlo mmodzi mwa anthu amene amalankhulapo pa nkhani za ndale mdziko lino takulandirani ino ndi MBC Exclusive dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo tikupitirira kucheza ndi Redson Munlo amene watu akunena kuti akufuna kudzayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo chisankho chikudzachi tsopano amono yes nini ufuna mutumikira anthu akumwanza west yes chupatsani chilimbikitso ndi cha kubwera ma primaries simuko anthu feti makadzipereka kwa anthu ndinafotokoza kale ineyo ndi masomphenya adera la Mwanza West komanso chipani ndi masomphenya ake aderalo ndiye ine ndine kaliya amene ndikuyenera kutenga masomphenya achipani ndi masomphenya anga kwa ikamodzi ndikafananiza mukufanana kwawo ndi kusiyana kwawo ndikuyenera kutenga uthenga umene uchopita nawo kumodzi mmene ineyo ndi kuwauzira anthu aja amazindikira ngati ndikudziwa chimene ndikulankhula kapena sindikudziwa chimene ndikulankhula ndiye chisankho chonena kuti kodi mukawina kapena mukawina
ineyo ngati munthu pamene ndikulowa mu game ndikuti ndili confident of winning. Koma kumapeto kwa zonse amalankhula ndeni yake pa ground. Tikukamba zanthu sindingapita kumene kuja kukangodzika kuti ine ndifuna ndime MP. Ndikuyenera kuti ndapemphe anthu maganizo awo. Ndifuna ndime kuno ndili ndi fundo izi. MCP yakhala ikuti chitira izi. Chifukwa akuyenera kuti amandifunsa. Ino kuti chimene mwachiona cha nzeru kuti mungabwere kunoko nkudzemene MCP ndi chani. Ndi kuchokera kumwera kumene molingana ndi ndale za dziko lino anthu amaona ngati kunena kuti ali ndi zigawo zimene wamazipanga control. Ndiye ndimakumbutsa kuti kunokuti ndi ma president okwana 4 ochokera kunoko kumwera. Ndikungofuna kunduza chinthu chimodzi chimene fe anthu akumwanza kunoko as a district komanso Mwanza West ngati constituency tinapindula chanyowani pa zaka zimene zizi kwambira 1994 kufika lero 2024 palibe chimene chimalosera. Chimene timaona pano ndi koti imene anamanga Kamuzu. Chimene kuthambani etu. Chimene timaona pano ifeyo ndi post office imene anamanga Kamuzu. Chimene timaona ifeyo kuthambani ndi chipatala chimene anamanga Ngwazi. Chimene timaona ife ndi masukulu amene anamanga Kamuzu. Palibe chine chilichonse chanyowani chimene chabwera kudera. Meaning kunena kuti zaka zimene zizi zimene takhala ndi ma president onda kumwera kwathu kumwanza West ndi kumwanza ngati district talusa sitina pendule chine chilichonse. Mukufuna njani MCP? Palibe chimene ndikufuna china chilichonse apart from kunena kuti munthu umene okhala ndi kholo. Ndakuza nikale kufunika kokhala ndi anzako pamodzi zimene munthu umapanga benefit. Ndikadatha kupita ku DPP. Ndakuzani chifukwa chani sina pimeneko. Ndikadatha kupita ku UDF. Ndalikala wa UDF 2014 nemera UDF. Ndanena chifukwa chake sina pita kumeneko. Ndikadatha kupita ku UDF. Ndakufotokoza le kuno kwino ngakhale sina nena sina pita kwa kuti chifukwa chakuti ndafotokoza. Ndatumikira zipani za mmatu, zipani za mabanja za malipondo. Ndikuzidziwa kulephera kwake. Koma pamene ndafikene pano ndili ndi mavalue anga pamene ndapa kadi mu nthawi imene nene ndali pa holiday. Yanda zimene zozo ndikudziwa kunena kuti mene ndingakhale player wabwino bwino ndikumapezeka kuti ndikusera mpira kumoneka kuti mwera kusera mpira ndikumana Congress pa ndiye ma policies amene wawa tikaona kwaoneka bwino ndiye atiwa amene anakupangira kuti mungonena kuti okay chabwino ma policies yo ndapanga criticize yes koma panopo ndikalo MCP. Okay, ineyo pa high five ndaona zinthu zingapo zimene a president ndi mala Congress yapanga chitukuko zitukuko zonse mukuziona magridwe chilo amakoti osandera kuti justice it will be for all. Komanso Malawi waronse tikunena pano misewu imene kukonzedwa kuno ku Central Region ndi misewu yomwe ikupangidwa kumwera. Misewu imene kukonzedwa kumwera ndi misewu yomweyo ikupangidwa kumpoto. Ndi misewu yoyo ikupangidwa ku Eastern Region. Ndikuti there is equality. Mene tifuna tikonze ndi pa economy. Koma zitukuko mdziko muno kuyenda. Tikunena pano mu high five adanena kuti adzapanga revamp. Zitukuko zina zimene zinabwerera mbuyo mu zaka 30 zapitasi. Including ulendo wa pajaji. Tikunena pano njanje zamba kufika mdziko muno. Zikumabweretsa mafuta kuchoka doko la ku Mozambique kubweretsa malembo. Ndi zimene zonse ndikufuna. Koma ine chifukwa cha chisango chikubwera chamawa ndikudziwa kuti I'm a strategist. I can be part of the strategic to build policies that can help this country kuyenda kuchokera pano kupita mtsogolo. Nchifukwa chake ndabwera 2024 sina bwera 2020. Kubwera 2024 si imene si strategy okugawa imene ngati pro. Imene si strategy kwaturu ndifuna ndikuza imene kulili. Mwina you don't know. Chimene chikapindula band not me. Chifukwa ine kwathu akundifuna kuti ndi wino MP. Ndifuna ndikuza ndizipeleza. Ine ngakhale ntakaima pandeka ukonsejo samene chikukatenga. Koma ndikunena kuti kodi pandeka chitukuko cha mmene ndale zimendera ndziko muno. Pandeka oti sindili mkulu. Chitukuko ndizikatenga nyumba kwanga kumaka apatsa wanu. Tazena matoko khaliwa parliament chifukwa cha ndale mete matsatira ndziko. Ndikuyenera kukhala ndi banja. Loti ndikamafunsa chitukuko cha kwathu bakatira kakuti tili mu opposition. Koma tidzika lankulu ngati one voice. Mutamaluza ma primaries. Simudzaluza chipani.
ineyo ndisana kapite kuti ndikayeme ku MP kwathu ndinadziwa kune kuti ndikupita ku chipani ndipo chipanicho chachikulu ndanena sangaka ndipange boss kuti kaimene peneno kwenzi pange boss kuti ndikuyima ngati ndalowa mchipani ndikuyenera kugwiritsa ntchito ndondomeko za chipani ndipo chipani cha Malawi Congress Party chili ndi ngodya 4: kumodzi, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Izi zinazipanga rais ndipo ndinadziya nyezo ndikuona kuti kuti ine ndikakwanitsa paumodzi ineyo ngati Redson Munlo ndi chipani cha Malawi Congress Party ndikuyenera kuvomereza kuti amalawi akumwanza West Malawi Congress Party asankha wina kuti ayimire chipani osati ine. Pakumvera ngati munthu wote kuti ndili mu chipani imene ndikuti ndi kholo langa ndikuyenera kutani kumvera zimene chipani chikunena mosakuza mapiko anga. Pakusunga mwambo ndikuyenera kukhala wachikhalire chifukwa ku chipani ngati kholo ndekuti chipani chachikulu kuposa munthu. Chabwino tisanamalize kupanga kukufunsani kuti pamene chisankho chikubwera muchita chani kufuna kuonetsetsa kuti ndondomeko ya chisankho ikuyenda bwino osati kunza West kokha koma tikaona experience imene muli nayo ya 1999 mpaka na kufika tsiku la lero mutizirapo motani kufuna kuonetsetsa kuti chisankho chimene chikubwerachi chidzayende bwinobwino. Amalawi ife 1993 votera multi-party democracy. Siti nango votera democracy, multi-party democracy. Kusonyeza kuti zipani zochuluka zidzipikisana. Andi kupikisana kwake sikuti tidzipikisana ndi miyaya. Kapena zibagera, kapena nkhondo. Tidzipikisana with ideas. Amene ali ideas zabwino, wote akupanga miti zimene Amalawi kufuna, Amalawi mpatsa mpata. Tilole nsandamira zimene zija za democracy zololerana ngati dziko zipitirire kuti democracy atikwire. Ngati siti ngati kulolerana ndekuti tili pangozi. Ngati Redson Munlo ufuna kuti Amalawi adzakukumbukire ndi motani? Ine Redson Munlo azandikumbukira ngati munthu amene ndinabadwa kufunira dziko langa zabwino. Mungathe kuona ndikunena kuti ndikuchokera ku activism background. Ndikufunitsitsa kumene kuti tikhale ndi Malawi. Ine ngati kholo ndine kholo ndili ndi ana ngati nyamara ndi tsikana wanga ndi graduate kale. Nyamara wanga panopo anene okhala form 4 koma ifaje zinthu zina tambwerezetsa the performance was not impressive kutanga bile form 4 kokachita bwino ndinamuza kuti ya bwerezani form 3 madala mukalang'ono. Ndine kholo ndimamuona Malawi beyond ana anga. Ndiye Malawi ngatanga funa kundikumbukira ineyo akandikumbukira ngati Malawi amene ndinabadwa kufunira dziko limuza. Amona utothokoza kuti nina Ziko kwambiri. Ndithokoza. Apanso ndipo pamtsiriziro pa MBC Exclusive. Dzina langa ndani nafe mlamba ndipo lero timacheza ndi Redson Munlo. Muzakhalenso pomwepo sabata yamawa pamene tiza kupatsireni zina zangati. Pawomanonse.